Ekta awaz enika beya para bacha laga awaz enika hala kura tu hunia para pani bi chari kena tai apos polai ahisile. Duita miya manu ghor bhitor te ghusi kena bacha ke utha thakise. Bacha bi chari kena tai aro polai gise. Polai kena etu kheta tu rasta te dhoribo parise. Etu book bi duita paise. To book tu hoile kitab tu ki ase koile, tate Himanboti laga ki ki part khan pura etu tate ase. 2 sal adha ase, itya bi tai bishi kapi ase. Bacha tu, ja kali ama khan Naga Colony laga gaonbura Toshi, tai logo ahi kena request kurise, "Gaonbura, apni kiman poisa lagi ase di dibo, case withdraw kuri dibo," koina ahi. Especially Dimapur area, Assam, etu border area te thaka manu. Bodmas khan tu sob etu border para ahi ase. Ene tai khan laga background etu dusra dusra kiba don mafia khan background etu khan ahi kena ulai dibo. Aro hodai enka kuribo, etu nohobo. Ama khan Chief Judicial Magistrate khan ke bi request kuribole mon ase. Court te request kuribole mon thaka tu morom para etu bilap nokuribo. Welcome to Nagaland TV, sob manu la awaz. Aji moikhan New Colony te ahi kena ase. Aru New Colony na hoi kene ami etia ahi thaka tu Burma Camp laga area phale ahi kena ase. To moikhan etia aha la bi aji aru ekta reason loi kena apni khan la samne. Ami khan sob jani ase, ami khan la Dimapur la ki situation ase. Situation koise koile etu la majo te ami khan huna pa tu social media te bi saise koile news khan te bi apni khan sai ase. Aru etu khobor tu aru kunba tu nijor apni khan red handed bi dhuri ase. Etu tu bacha chor koine etu case khan la tu Dimapur te enka increase hoi thaka la opor te moikhan kotha kuribole. Etia New Colony te GB Hoska lote etia bohine thaka moikhan lote tai lote kotha kuribo koine. Aru tai khali GB nohoine etia laga Joint Council Welfare Forum, Ward 3 and 22 laga co-convener ase. Etu laga opor te moikhan kotha patibo. Moikhan kotha pata tu ki ase koile tu last time, aji 2 din age, yate ekta bacha chor hua na khobor olaise koine bi moikhan etu apni khan bi jane, moikhan janaise apni khan ke. Aru etu loi kene hi, yate alag alag kotha khan bi bishi olai ja ase. Etu la opor te bi moikhan kotha pati kene aji kinka ase, kinka ki hoise, etu moikhan kun thakise spot te aru etu apni khan ke bhal para janai dibo karne moikhan aji yate ahi kena ase. To sir, thank you very much for giving your time to us. Etu moikhan apni ke hudibole mon thaka tu hoile, ami khan sob jane, etu tu apni khan nijor para hi, colony la manu mili kene, council khan mili kene dhura la. Etu case tu ami khan hudibole mon thaka tu hoile, bacha chor ase koine duita manu ke dhurise. To etu tu apni khan la kuntu colony te hoise exactly? Kile ami khan jana tu eight colonies ke consist kurine etu area tu ase koine moikhan jane. To etu kuntu colony phale hoise? To janabo paribo moikhan ke? Thank you, NLTV. Etu bacha chor hoi thaka tu bishi hoi thake social media tu te sob te enika hoise, etu hoise, jaga jaga te enika khobor tu ahi thake, ama khan bi biswas thaka nai. Hoile bi etia ama khan laga jurisdiction te hoa time te ama khan bi bishi asorot lagise, etu tu hosa ase. 26 morning 8:30 aro 40, 8:30 aro 40 te Mister John Kom, tai Naga Colony te thake, Ward 3 te. To tai la ghor te bacha thakise. Aro baba to hoile, ama bi school ja para, baba to hoile bacha ke room te rakhi kena, enika khelibo di kena tai pani uthabole jaise. Drink water lobole ja time te next house te. Tai ja piche te aro gate bi close kurina tai jaise. Etu piche te ekta awaz enika beya para bacha laga awaz enika hala kura tu hunia para pani bi chari kena tai apos polai ahisile. Duita miya manu ghor bhitor te ghusi kena bacha ke utha thakise. Etu para tai ahi kena, "Are, ki karne moi la bacha ke utha ase?" koi kena, to bacha chari kena bahar te polaise. To tai bacha ke olop bishi kandia para bacha ke bahal kuri samjhai kena, enika hoa time te aro bacha bi chari kena tai aro polai gise. Polai kena etu kheta tu rasta te dhoribo parise. To rasta te youth khan bi bishi ahi jaise aro tate shopkeeper khan, thaka khan, neighbor khan sob ahi kena etu dhorise. Tai dujon dhora paise te aro police ahi jaise. Kile mane etu dhoribo para tu luckily etu ekta policeman ekta tate khara thakise dukan te. Same colony te thaka manu. Tai pura he etu duita polai kena ahi thaka aro kheta kena aha etu jani kena tai dhor loise. Tai hat pura bi polabole koshish korise. Etu karne tai aro police station te, tai la station te tai phone kuri kena police khan, flying squad khan ahi jaise. Enika hoi kena police thana te loi jaise. Police thana te loi ja paise te, etu time te spot para check kura tu Naga colony khan chairman Sir Jasevi Khoza Kesoto, aro Toshi GB, tai khan para lead kuri kena etu ki ki saman ase check kura tu, ayurvedic saman ki ki powder khan ase, any doctor check kura khan item ase, BP check kura khan ase, any faltu khan, aro etu book bi duita paise. To book tu hoile kitab tu ki ase koile, tate human body laga ki ki part khan pura etu tate ase. Liver khan thaka, liver part, heart part, aro lungs, kidney, etu khan book bi loi kena ahi ase. Etu ki matlab ase? Etu hospital te ase naki? Hospital te etu book loi kena tate aha tu tai khan jaga jaga te bacha dhori kena tate para operation kuribole etu laga matlab ase. To etu dhori kena Naga Colony Council tu FIR lodge kuri dise. FIR lodge kura paise te aro aji 28 te Joint Council logot bi ekta formal lodge ekta kurise. Enika enika hoise, etu karne Joint Council bi yate huda hudi kuri dibi. Etu hoa para he ami jaise, ama khan laga convener Sir Jasevi Khoza dujon jaise, aro IO bi ahi jaise. Police officer khan bi ahise, ahi kena huda hudi ki ki kure, aro baba logot bi huda hudi kurise, kinika kuri kena paise, kinika dhori kena thaka paise, video recording para baba laga loise. Proof to ase, evidence ase. Etu karne etu khan to charibo nalage. Etu khan to le asol to ama khan to Naga custom te hole etu to ekdom seriously action lobo thaka tu, kintu law hat te jaise, etu karne law te chari dise. Kintu etu bail out kuribo nalage. Ama khan Chief Judicial Magistrate khan ke bi request kuribole mon ase. Court te request kuribole mon thaka tu morom para etu bail out nokuribi. Aro morom para aro public appeal kuri ase advocate khan. Morom para etu khan nishina case tu nolobi na. Ta khan ke defend nokuribi na morom para. Ta khan ke punishment dibo lage to. Etu karne public request ase, morom para etu bhal kuri huda hudi kuri kena ta khan opor te action lobo lage. Ta khan to lahar jan te thaka manu ase koise, etu karne ta khan la background bi ki ase, etu khan bi bhal para huda hudi kuribo lage. So sir, mohan etu bi hudibole mon, etu bacha la baba la naam tu ki ase koine, aro bacha bi school tu etia jabole age tu howa nai, hoile bi kinka situation etu tu? Etu baba, bacha laga baba tu, ami uthun te, ami John Kom koise, etu no, John Kom no, Peter Kom. Acha. Tai laga naam ase, Peter Kom ase, native village tu etu Mainpuri ase, South Stream Naga khan ase. Acha. Aro etia Naga colony te tai, tate settle kuri bohi ase. Etu loi kine ami khan, apni khan koa nisna, if data population la hisab te jaise koile tu etu atta colony milai kine, I hope, I guess, mohan la idea la hisab te 20,000 nisna tu population hoi jabo nisna ase na nai? 21,500 tu nisna tu ase. Acha, to tate tu obviously bacha khan thakibo. To bacha khan ete samne te, apni la colony la samne te ekta government school bi ase. Mohan jana tak. Ete nohoi na aro bitor te bi Little Star age te school khan bi bishi ase. To bacha khan jai thaka tu enka kile parents khan kunba tu ahibo bi na pare. Ghor chari kine bi. Baba tu busy thakibo pare. Enka type te bi ase. To itu khan laga matter te apni khan kinka, apni khan la colony bitor thaka tu kinka kurine sai di ase? Itu specially Dimapur area, Assam, itu border area te thaka manu, bodmas khan tu sob itu border pra ahi ase. Itu karne yate hushiar hobole ase, lage. Parents khan ke bi ekta request, itu bhal kuri itu bacha khan ke sai lobo lage. Aro sob school institution authority ke bi request kuri ase. Itu morom pra bacha khan ke parents, guardian nahile tu nodibi. Kunuba bacha khan tu choto choto enika ekla ekla jai thaka bi dekhe. To enika situation tu uthai kena loi jale kinka hobo? Etu karne school authority khan ke bi request kuri ase, morom pra bacha khan, especially bacha etu nursery khan na, etu children khan tu bhal kuri sai dibo lage. Aro Burma Camp area tu Joint Council area khan ke bi ama khan, ta khan ke bi koi dise, etu husiar kuribo karne. Sir, etu incident hua tu khali Naga Colony nahoi kene ami khan jane kali bi ekta case aro hoi jaise. Etu Kushabil phale. Enka hoi kene charta manu enka ke dhurise hoi kene moikhan khobor paise. Aro etu news te bi di kena ase. To enka loi kene apni aro etia mention kuri na thaka tu hoile, Joint Council Forum bi ekta aro file kuri na ase. Etu tu kenka ase etu moikhan ke janabo paribo apni? Aji ama khan Deputy Commissioner of Police ke log kurise, Shri Mustafa IPS ke log kurise, aro Joint Council laga etu representation tu tai ke di kena ase. Ama khan Burma Camp area public bi ekta protest rally ekta hobo thakise. Kintu Deputy Commissioner of Police request kurise, etu tu iman tak tu nokuri kena thakibi. Tai khan seriously action lobo. Kila mane proof evidence pai jaise. Etu karne etu tu bhal kuri thorough investigation kuribo. Etu karne apna khan tu morom pra etu khan tu nokurile bhal ase koa pra thik ase koi kena ama khan rukhi ase. To enka hole tu apni la koa la hisab te police department bi thik thak kuri ne ja nisna ase apni sa to etu to. Etia tak tu enika dekhi ase. Acha. To apni khan ke etu bi janabi, apni koi thaka nisna Joint Council Forum pra etu file kurise. To apni khan protest jabo thaka aro ete customary law la bi mention hoise. By chance law ke hat na dile to etu phale to customary law la hisab te jabo thaka. Enka ke Joint Council Forum pra kinka sai enka incident ke? Etu khan nishina to hole ama khan Joint Council pra dhorise koile to ama khan huda hudi kuribo. Aro etu piche te tai la khandan ke matibo, tai khan la bosti union bi matibo. Aro tai khan samaj, party, group, community thake tu na, etu khan bi matibo. Etu piche te huda hudi kuri kene action loi ama khan tu strongly. Acha, sir, apart from apni khan police department ke contact na kuri ne, ami khan jana nisna, etu colony tu atta colony consist kure. To atta colony te ami khan ekta age la youth khan bi ase. To apni khan kiba preparation, enka precaution loi lobo, advance pra moikhan hi enka kiba type prepare kuri na ase, colony la areas phale apni khan? Ama khan tu sob alert ase. Etiya to aro 26 te enika happen hoi ja piche te aro ama khan tu sob colony, colony alert te ase. Ama khan dhorise bole to law tu ama khan nolobo, hole bi ama khan tu law di dibo. Kintu koa nishina law di hoile to ama khan etu action tu justify hobo lage. Ene tai khan laga background etu dusra dusra kiba don mafia khan background etu khan ahi kena ulai dibo. Aro hodai enka kuribo etu nohobo. Etu hoise koile to ama khan to koa nishina nijor hat te bi aro action tu lobo lagibo. Etu time bi ahi jabo. Acha. Sir, etu bi ami khan ke janai dibi, moikhan etu bi bishi janibole mon. Etu bi confirm kuri lobo, hosa na misa ase koine. Etu bacha ke uthabo koi thaka tu kiman sal laga bacha thakise? 2 sal adha ase bacha tu. 2 sal adha ase, itya bi tai bishi kapi ase. Bacha tu bishi bohi kha ase. To etu bacha laga sabi, tai laga future bi etu to biya kuri di ase to. Mental trauma nisna hoi. Enika hoi jai ase to. To etu uthun te apni koise international human right ki koi thakise, etu human right violation ase, tai khan to kile enika bacha ke uthai. Baby khan utha tu etu tu tai khan tu ki right ase, tai khan justify kuribole. Etu karne etu serious lobo lage. Hoi. To apni koa nisna moikhan buji pa tu department khan bi serious ase aru apni khan laga Joint Council Forum khan bi serious hoi kene etu tu sai ase matter te. To apni etu loi kene khali ami khan Joint Council Forum hobi, police hoile bi ekjon pra tu ketia bi etu khan rukhabo napare. Etu ami khan la nijor la parents hobi, ami khan la nijor family members khan lote bacha khan thaka. Etu khali bacha na hoi kene bi ami khan doubt kura tu olop hoile dangor khan ke bi loi jabo pare. Elderly khan hoile bi, middle age la, ami khan kunba age tu 20, 21, etu khan ke bi tahan dawai khan kiba use kuri kene bi, etu khan tu behosh kuri kene bi loi jabo pare. To etu te parents khan ke apni ki koi dibo etia enka situation time te? Etu sabi, ama khan Dimapur to hoile sob ama khan to kala, boga, khata, lamba thaka, sob mil kena thaka ase de. Sare India kiman ase, kiman jati ase, sob ete thaka ase. Ete kiman ase, ama khan to brother and sister ase. Ama khan kala boga nosai de. Sob Isor laga manu ase. To enika kobole mon thaka to sabi, ajikali Enika bacha khan uthai kena tai khan kidney part, heart, liver enika bika ase koise. Huni ase, hosa na misa, 1 lakh para bika koi. To etu nishina tai khan bishi etu loha tina uthai nishina, kiba sabji utha bika nishina, aro kauri dukan, ki ki etu khan nishina kuri kena etu biya kam kuri ase. Etu karne parents khan to hushiar hobo lage. Especially etu bacha choto khan na, etu sai lobo lage. Dukan etu shop te etu anibi, etu anibi, etu ghor te aunty, uncle ghor te etu anibi de koina poila situation, poila laga time nishina etu nopathabo lage. Nijor ekla tu nopathabo lage. Etu hushiar kuri lage, sob manu hushiar kuri lage. Lastly, etu hudibo apni ke sir, apni police commissioner laga office te bi aro etia DC khan te bi, DCP, I guess, Doctor Nem Mustafa ke bi apni log paise. To enka kurine tai tu ki janaise apni khan ke, etu laga case la kiman time aro lobole ase takhan etu Naga Colony te etu happen hua laga manu dhuri ne thaka tu tahan la etu clear kuribole? Etia police para aro 5 days remand loi kena ase. To huda hudi tai khan investigation tu ja ase. Aro lagile to aro 5 days, another 5 days to lobo koise. To sabo etu time te aro utu khan kidnappers khan laga bacha utha manu khan khandan khan ahi kena ja kali ama khan Naga Colony laga gaonbura Toshi tai logo ahi kena request kurise, "Gaonbura, apni kiman paisa lagi ase di dibo, case withdraw kuri dibo," koina ahise. Sabi to? Jodi tai khan innocent ase, tai khan dawai biga mana ase, etu koi thakile to, kile etu paisa para kiman lagi ase dibo, case to withdraw kuri dibi koi kena kile ahi ase? To police tu etu bi bhal para etu huda hudi kuribo lage. Thank you, thank you sir, apni enka etu laga incident la opor te bhal para janai dia karne. Aro apni khan la Joint Council Forum khan ke bi moikhan etu te thanks jana ase. Apni khan bi actively kam kuri ase koina moikhan janibo parise. To viewers, etu loi kene ami khan laga interview aji etu topic la opor te end kuri dibo koina apni khan ke jana ase. To etu end kura age te bi ekta message tu sir dia nisna bi ami khan Nagaland TV la side para bi apni khan jai ase. Parents khan ke bi specially bacha chutu chutu thaki bi, chutu hoile bi, dangor hoile bi, ekta etia la situation sai kene ami khan alert aro aware thakibo lage. Etu thaki kene hi ami khan safe thakibo pare. Khali police department hi ami khan ke protect kuribo, council khan hi protect kuribo, enka nohoi. Etu ami khan la opor te ase koine bi etu jana ase. So viewers, enka news pai thakibole apni khan sai thakibi Nagaland TV, moi reporter Musarraf Ali, with video journalist Pendang Sanap Jamir. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.